Tan benang lalu kadi Sang Hyang Saraswati, mapalemahan di kiring jagat. Sing muat-muat pikun mulih jajaran sisian mulih. Nah, apa nimitané ibu nyiptingaken inganika? Sisianku Liku Ayu, Diah Dwi Sing Geni kaya. Mangké rengakena waktu mula ni suara. Nah, jadi tu, ada jadi bawa sira menang bebek. Ya, iya, kéngkén nemoni pawukoni waktu dulu. Nepet rahina kajang krion kita, kajang krion kita. Sami mangkin rahina kajang krion. Oh, kita. Oh, iya. Mangké apin mula nak ya. Wong ngaturaken tumbal. Sira wong rari mari lagi segera kanggo. Wani sané mangkin dinané mautama pisan kanggo palusiran dinané mangkin kanggo aturan pedaksinan ring kita yang petani. Yo, yo, anak. Enak pebareng kita, tumuju parikanan lengin segera kanggo. Nah, dadi lo ngiring ida sasmita mangsa segera kanggo. Mangkin lo. Sing wangi ya diwai pisan sing wangi. Waduh, waduh. Sing dadi dewa lakar masesamatan. Mapan iku man manung wong rare putra sira ku siwa kanggo. Lahan siwa. Yan mangkana lah matakiya-takiya, agiya cukup marikanang gelanging segera.